Va bizda navbatdagi jonli ulanish. Nukusda Germaniya bilan hamkorlikda atrof-muhit muhofazasi, bioxilma-xillik va ekotizimni muhofaza qilish bo'yicha xalqaro ilmiy forum o'z ishini boshladi. Bu haqda muxbirimiz Nazira Mambetsharipova Qoraqalpog'istondan jonli efirda xabar beradi. Assalomu alaykum, marhamat, siz efirdasiz. Assalomu alaykum. Biz to'g'ridan-to'g'ri reportajimizni Nukusdan olib boryapmiz. Bugun erta tongdan Berdaq nomidagi Qoraqalpoq davlat universiteti tomonida O'zbekiston, Germaniya va Markaziy Osiyo olimlari uchun ekologik barqarorlik va ekologik muhofaza qilish, atrof-muhitni muhofaza qilish borasida bir xalqaro platformaning maydoniga aylandi va bugun erta tongdan olimlar ishtirokida, mehmonlar ishtirokida o'ziga xos ilmiy innovatsion markazning ochilishi bo'lib o'tdi va kun davomida bo'lib o'tgan forumda bugun ishtirokchilar Orol bo'yida olib borilayotgan ishlar va o'ziga xos O'zbekistonning bu borada erishgan tajribasini qayta-qayta tilga olishdi va albatta ekologik barqarorlik masalasi bu nafaqat butun bir mintaqaning, balki sayyoraga daxldor mavzu bo'lib, bugun bu borada olimlarni birlashtirish juda ham dolzarb. Va ayni daqiqalarda mening yonimda suhbatdoshim Berdaq nomidagi Qoraqalpoq davlat universiteti rektori Ahmed Reymov. Ahmed aǵa, bugungi ashılǵan oray qanshelli alımlardı birlestire aladı? Álbette, bul júdá bir úlken áhmiyetke iye. Bul alımlarımızdıń ortasında hám búgingi kúnde de bul ilimde hám bilimlendiriwde, álbette, úlken áhmiyetke iye bul oray bolıp esaplanadı. Sebebi biz endi Germaniya menen birgelikte Germaniyanıń joqarı oqıw orınları menen, mine, házir búgingi kúnde Leybnic institutı, Drezden universiteti hám soǵan uqsaǵan jáne úlken joqarı oqıw orınları menen hám de ol jerdegi sol ilimiy-innovacion ilimiy mekemeler menen, mine, NECI mekemesi menen birgelikte usı oraydı ashıp atırmız. Bul oray tek ǵana endi bul universitetimizde ashılǵanda búgin bútin sol respublikamızdaǵı, tek ǵana respublikamızdaǵı emes, bul bútin Oraylıq Aziyadaǵı bútin alımlardı ózine jámleytuǵın úlken oray bolıp esaplanadı. Mine, búgin konferenciyamız hám ótip atırıptı. Konferenciyamızǵa búgin, mine, sol Germaniyadan, Qazaqstannan, Qırǵızstannan hám basqa da mámleketlerden alımlarımız qatnasıp, mine, búgin usı jerde sol Qaraqalpaqstandaǵı, Ózbekstan territoriyasındaǵı sol ekologiyanı jaqsılaw boyınsha, mine, basqa qanday-qanday, mine, fauna, flora hám ulıwma usı máseleler boyınsha ózleriniń sol dokladların qılıp, búgin olardı biz birgelikte talqılap atırmız házir. Raxmet. Va aytish lozim, Markaziy Osiyo va Germaniyani birlashtirgan ushbu ekologik barqarorlik mavzusi doirasidagi forumning ishtirokchilar geografiyasi juda ham keng bo'ldi. 40 dan ortiq ayni shu sohada ish olib borayotgan olimlar, yetakchi ekspertlar aynan ekologik barqarorlik va biologik xilma-xillik borasida o'z fikr va mulohazalarini bayon etdi. Va umuman forum bugun to kechga qadar davom etadi. Uning doirasida turli xil platformalar, shu'balar yig'ilishi bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Va mening yonimda yana bir suhbatdoshim Farobiy nomidagi Qozog'iston Milliy universiteti rektori professor Janseyit Tuymebaev. Hurmatli miyman, umuman Ózbekstan, Germaniya hám Oraylıq Aziya alımlarınıń bioxilma-xillik barasındaǵı birge islesiwi qanday nátiyjelerge qaratılǵan? Xosh kelipsiz. Xosh boldıq. 2024-jılı sentyabr ayında Astanada Germaniya jáne Ortalıq Aziya attı sammit ótti. Sol sammitte Germaniya kancleri jáne Ortalıq Aziya prezidentleri Shavkat Miromonovich Mirziyoev, Toqaev mırzalar qatısqan úlken sammitte, minekey, usı ǵılım-bilimdi de damıtıw jaylı ekologiya máselesleri aytıldı. Búgingi forumda sol sammittiń jalǵası, qázir Ózbekstandaǵı Germaniya, Ózbekstan ekologiyalıq, biologiyalıq разнообразие, hár túrlilik ortalıǵı, minekey, qázir Nókiste ashılıp jatır. Bul úlken oqıǵa. Aral máselesi, Sırdárya, Ámiwdárya, tábiyǵattı qorǵaw máseleleriniń barlıǵı aytıladı. Osınday ortalıq Bishkekte ashıldı, Dushanbede ashıldı, minekey, búgin Nókiste ashılıp otır. Osınıń barlıǵın biriktirip, bas ofis endi bizdiń Almatıda boladı. Osı ǵalımlardıń eńbegi, nemis ǵalımları menen birge barlıǵınıń baǵıtı Ortalıq Aziyadaǵı ekologiyanı, biologiyalıq hár túrlilikti qorǵawǵa arnaladı. Bul prezidentlerimizdiń aytqan jumısların sammittegi arı qaray jalǵastırıwdaǵı úlken eńbek dep sanaladı. Rahmat. Aytish lozim, forum to kechga qadar davom etadi va uning doirasida Germaniya va Markaziy Osiyodan kelingan olimlar, o'zbekistonlik olimlar ayni shu kun tartibidagi masala yuzasidan fikr almashib, markaz ishini yana ham rivojlantirish borasida qator takliflarni ilgari surishadi va aytish lozim, ekologik barqarorlik, atrof-muhit masalasi va bu borada Orol bo'yidagi ekologik vaziyatni barqarorlashtirishga qaratilgan O'zbekiston tajribasi bu, albatta, olimlar uchun o'ziga xos ilmiy tadqiqot markaziga, maskaniga aylangan. Va forumning navbatdagi tafsilotlari haqida biz, albatta, keyingi dasturlarda yanada xabar beramiz. Hozircha bizda shu.